Ae o le taua o Tuilaepa, e manaia lava le faalagiga lea. A professor of everything and a master of nothing. Professor, e manaia foi le, e manaia foi le faalagiga lea na ave i Savea i si ulugalii foi lea le i Sini. Mo useful idiots. E kua. Manatua e magagai mo mea ia, mo faalagiga. Mo faalagiga. Mo faalagiga. Faalagiga, ia. E mo ia vai la le faalagiga o au ia. Po o le a ma le a ngā faalagiga fa mai tulou o Faatu ma ai, maota o ai, maota, ke le oi. E manaia la faalagiga ngā. Useful idiots. O ka talanoa foi i siugaliiga ua atu ua ua i ai le su a Papalii, a Papalii alii. O to su. Ke iloa oe, o le matua sao lava o le mea lea ua fai e fai e Papalii. O ke mafaufau, pe ese lava mea ua tuuaiina gaoioi le le Matagaluega a le Palemia, fai se latou su pe o le su a Papalii. Aua foi la leaga ua su Papalii ia mo le faamasinoga lava. Ia. A o fea o i ai le Matagaluega a le Palemia, fai se latou su i puleaga ia na fai i le Palemia ma le ma le Loia Sili ma le ma le vaega lea. E le kea. E le kea e le Palemia. E le... Vaai, silasila mai le ia te ua. E kasi lava le tagata e kea ai le failautusi lea. Mo ia lau tala pe le fiafia ia te au. E kasi lava le tagata e kea i ai ia le failautusi Agafili ma, ma, ma Peseta Noumea. Au Tuilaepa. Na ua nana, o le pinge lea o lau tala. A lea na o lava e taumafai mai King Faipopo. O e mo mai. A lea na matua kuli lava si tama o King Faipopo. E le kea foi ia Fiame. E le kea ai. Ioe. A toe vaavaai nei mau video ia ua avatu i luga ma le anoanoa. So le so le ou te le iloa la po o le a le isi tau faaleaga. Ou te le iloa po o le a se isi meaning o le defamation. Se i vagana e le i malamalama logo. A, e le i malamalama logo i King o Filipo i le meaning o le defamation. Na sao ai lea o le ulugalii lea. So o lau foi la lea tatalo, ma o le lui foi lea e avatu tuusao lava i lau Afioga i le Komesina lea i le taimi nei, e faapei foi ona maluia logo e le i faia. O le lui lea e avatu. O lou taeao, lena ua le, e le, e le faapea ta te fai atu a mea ina ia. A lele ua avatu, lea foi ua ia au lea o le video. E oo foi video ia, ma tulaga uma ia te au. Faiga o au. Alu te fai atu, lalau le a, lalau le a. A ou te le iloa po o fea e omai ai ma nei faamatalaga. E tolu la tagata ia e tatau ona faia le mataupu lea e ese mai ia John Papalii, e ese mai ia Papalii. Ah, o le Loia Sili, o Agafili, ia ma Samuelu, le Komesina, Sui Komesina lea ua i ai nei. Latou na e tatau ona act taimi nei. A silasila nei, na oso logo act ma molia lise ma sau lana tala ona ua tuuaia, a, o i lea ou te fai atu ai i le, leaga a ou taua le mea lea o le piopio, e i ai le fact, e i ai lona faavae ou te taua ai le mea lea. E le i tagi se Fiame ia Lise. Leai. E le i tagi, lea faatoa tupu nei le tupe lea lea ua oso mai ai. Ae o le mea muamua, e le i tagi, Samoa i outou silasila, ae na charge, na, na, na molia ai e Logo Lise. E le i fai atu se Fiame e tago fua e fai ni moliaga. Ae ona o lona mafaufau, e i ai le tagata ua foua, pe ua faataukee po o le upu vale po o le a lava lau faaliliuga, ua faaleagaina le malosiaga o le nofoa o le Palemia. Oso loa, molia lise. Ae faafefea la le ulugalii lele? Lalau le pepelo, lalau le piopio, vaavaai tatou i ai. Agasala o le tagata o le agasala Fiame, ola o lagi upu ma ni tala. Ae nofonofo lelei lava logo e leai se mea e faia i ai. Mafua i se a? Leaga la na control mai e Tuilaepa. E control mai. Ia lea la ua alu atu le isi sui, sui komesina, act loa ia. A la foi nofonofo isi sui komesina e toalua. Lena tonu lava. Ou te le malamalama la. Ia, faafetai leaga la ua taoto le tagi a, a John Papali'i, po o le susuga ia Papali'i John Taimalelagi. Se i tatou mataitu la, po o fea la e faataoto ai i le faataavalega a le Matagaluega o Leoleo. Ia. Ae afai tatou te tilotilo lava o le ala kenu lava lea e tasi. Ia, ona toe fai foi lea o nisi a tatou tala i tua atu o le mea ua tatou vaaia i lenei taimi. Ae ia te au, afai ua fai se tagi e uiga i le ulugalii lea, se ua talafeauga, matuai talafeauga. Ia. Lalau le piopio o le Faamasino Sili. Lalau o le Faamasino Sili o le tagata agasala ua fai i luga o le agasala ana mea. Sole, ua pei le ulugalii lea o ni atua. Ia lea ou te fai atu ai o mea ia e tau o useful idiots. Ia a fuafua la agaga Igilisi lea na tatou faalogo i ai e, e sao lava la le upu. E faafefea ona sue le tagata i le... Ia lena. E faigata, e faigata tele. Ae o le mea lea na ou fai atu, ae a se i faasasaga mai la e lalau le va lea o le atunuu. E le malolo, e le malolo. E faasasaga mai la e laulau le va lea o le atunuu soli. E leai o le talanoa, o le talanoa na tau fai faailoga. Ae te iloa le mea lea na ou ata ai. E sao ai le tala a Savea lea na ou vaai le isi aso mai e tagata. Tusa ua matua faatalanoa e le au e le au le aooga ia. Ae Le au fai faailoga. Le au fai faailoga. Ae ke iloa le mea matautia. Ua matuai toele ai le au fai faailoga. A ua ifo ifo i kama. Ifo ifo i le polofesa. O le tautua ifo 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 i le la tatou o nei la i la tatou o nei la le maualuluga o mea o université a le ataua la tatou o o manatua a aumai lou doctor a fa a faalagi pe faaee lou doctor po honorary foi lele a e fesili a o fea le université a o fea le université ia ua ua vaai foi la i mea o loia e ke vaai fa mai isi loia leaga o loia a le Pasefika fa mai isi leaga o loia so which means e i ai lava le maualuluga o koiga université ka ola i fa i faalagiga ia ua faalagi ai nei Tuilaepa i le taimi lenei taitai sili o le fesili aua a faapalagi ma faaperetania the great Yeah. The great Tuilaepa the great. Tuilaepa the great. Kukusa Marsanga. Marsanga. Sue loa e palalagi. Oh, where did he get that qualification from? Sue. E sauga. Sole, e whae e i le au lea. E sauga, e sauga ni le university. Mo tovi. Oh, maku, usa o doc, o whailonga kau doctorate mo Tuilaepa ma mea uma sa i ai. Kua i koe whaako i lalo i ngā i le whainga whailonga. Sauri, ai sauri mongi ia, ka ngofi ku uia i mea o tairo whaakakomi. Vai, superhero. Ai ua uma fai ua uma gawe e lako certificate foi ngai ma lako diploma ma lako faailoga foi ngai ua uma fai e le maoka viiga faailoga nga ma ave. Pa e le maoka o viiga se koiga Tuilaepa. Ave i le faalagiga o le faakagaka. Manatua le statue foi lele o Alesanga, a? Alesanga, kusa pa e le vaega lea ave i le fa, kusa o le faailoga faakagaka. A, ae ave le faailoga o Limogi, o le komi, o cartoon, superhero. E, e foi ma le faailoga a Fonotoe. Ane E o le faailoga a O le a Fonotoe. foi le... Ha? Le a foi le... Loia Sili. Loia Sili. Ua kako vaai la ngākou i ai. O le pa e le ulugalii lea. Sau le faailoga o se koiga o Tuilaepa. O le mea ngā e kusi makamaka kekele i le, i le statue o ka malo Alesanga. Alesanga the Great. Ae oso mai Limogi e li o le hero. Superhero. Superhero. Ala ala komi foi, me ala komi foi. Ala ka foi. Pei ia le whavalea le ulugalii lea. O i la e sao ai. Matua i paka le au lea o ngā le au porofesa. O le faavalea le vaega lea o le faavalea foi lele ina ia faafiafiaina pea latou e o atu i le la polokalama. Ia ma valelea atu ai lava. So ua matuai oki uma faailoga taualoa si koiga o Tuilaepa. O se ika loa ma le tamaloa o Molioo oso mai loa fai mai a. O mai o kaikai sili pe faavalea le koiga.